tsis muaj nyiaj, tsis muaj tsis ua li, tsis muaj tsis muaj nyiaj ne ub tsis tau tuaj muag khoom ub. Cov muaj tej khoom no muag thiaj tau nyiaj ne, thiab txiv tsis muaj nyiaj rau yus ces muag tej khoom no xwb tsis tau nyiaj mog. Txiv tsawb tej no, tsawb tej thiab tas muaj qhob noom tib si ub. Muag tej no ces tau nyiaj xwb mog, dij roj thiab ub. Dij roj thiab, qhob noom thiab. Qhob noom, tej no chim ces tau nyiaj xwb mog. Tej no ces chim tau nyiaj xwb. Txhawb dab tsi? Tej no xwb os. Mus ib rau tej no ces ib chim tau nyiaj, muaj tej no ces nplua nuj xwb. Tej no chim, muaj neeg tuaj yuav ces yus ces xej thim thiab nplua nuj xwb li ub. Ces nyiaj li nyiaj mus, tus tsis paub ces tias tsis yog nyiaj, yus tus neeg paub no ces txhua tsav txhua yam ces yog nyiaj mus. Muaj qe pawm no thiab, nyiaj thiab si nub. Rau no. Ub, lawv muag khoom nrad sav, mus yuav khoom noj tso. Ub, tuaj los? Tuaj, tuaj dab tsi na? Tuaj yuav khoom ntag. Tuaj yuav khoom los? Ub, es koj yuav hom twg no? Ub, kuv ces yuav hom no. Dib doj, es koj puas muaj nyiaj them mas? Ub, noj tas mam tham li mas. Tsis pub koj yuav, mus tsev, koj tsis muaj nyiaj. Kuv tsis muaj nyiaj, mus tsev. Khiav mus, tsis muag koj lawm. Koj tsis muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj ces khiav mus. Tuaj tej co tsis muaj nyiaj xwb tuaj dab tsi? Hmoob tsis muaj nyiaj, pub cai tuaj nug tej khoom. Ub, lawv muag khoom pem sav, mus yuav khoom saib. Ub, koj tuaj sav? Tuaj mas, tuaj yuav khoom os. Tuaj yuav khoom. Ub, es koj yuav cov twg no? Ub, qhis tsawv ntshe yuav cov no, ua teb sab sab ntshe yuav cov no thiab cov no ho. Yuav tsis tsawg yuav cov no los? Es muaj nyiaj los? Ub, tsis muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj li as. Ub, es koj tsis muaj nyiaj yuav thiab? Tsis muaj ne. Tau ua ib qho nyiaj qhov twg tau muaj ib phav nyiaj. Yog li ces tsis pub, tsis pub yuav, yog li no rov qab mus tsev koj na. Es twb nqhis ne. Mus nqa nyiaj tuaj thiab mus tiv nib nyiaj tuaj yuav tuaj them mam npub noj. Twb nqhis. Tsis muaj nyiaj khiav mus tsis nrog nej tham. Ces thaum twg muaj nyiaj mam tuaj yuav na. Li mas khiav mus. Mam pab koj yuav. Kav tsij khiav mus. Tsam cov niag Hmoob no yus twb tsis muaj nyiaj kiag, txais nuj txais nqig tuaj yuav, tus twg tuaj los nug los tsis muaj nyiaj them yuav cas no, yus tej khoom yuav cas poob tau no. Cov niag Hmoob no txom nyem dhau lauj. Tau tham xov tooj tsis nco qab saib cov khoom, tam tseeb tsis muaj nyiaj, nyiag kiag xwb ntag. Tus hlub, koj nyob li cas na los? Cas kuv mas nco nco koj es kuv xav tuaj saib koj tshaj plaws li los. Vim yog kuv muaj kuv cov niag khoom no yeej tsis tau tag li na, neeg tsis tau pab kuv yuav li. Kuv ces yeej tsis laib muaj kuv cov niag khoom no li os. Cas tsis hais lus thiab ne? Ub, tuag thaum twg thiab? Ub, cas cov dib dub no pawv tag li ne. Ub, tus tub sab twg cas tub sab no tuaj nyiag kuv dib dub tag, tsis pom thiab yog tim xov tooj ntag lauj. Tus hlub, es koj nyob li cas no? Cas kuv nco nco koj tsis txawj tag li tiag. Kuv xav tuaj cuag koj heev li os, tab mas koj es tsis kam hu ib tsab xov tooj rau kuv li. Kuv mas nco koj tshaj plaws li. Tsis no mas koj mas thiaj txawj tus kuv nco tshaj plaws li os. Ces cia ob peb hnub es kuv tuaj saib koj yom. Koj cia kom kuv muag kuv cov khoom no tag nrho ces kuv tau nyiaj ntau ntau, ces kuv coj tuaj saib koj, coj tuaj tham koj tus hlub. Xov tooj no nyiaj tag cas ne. Ub, cas tus tub sab twg muab kuv cov khoom nyiag tag li lauj. Ub, tus tub sab no siab phem, tseg lub niag pawm rau kuv lawm xwb. Tub sab no. Lawv qab mus caum kiag xwb, caum tau mas ncaws kiag xwb, ua tus tub sab no. Kuv mus ces nws tham tham xov tooj ces kuv niag kiag los xwb a koj ne. Ub, yog qab tiag tiag, kuv los tsis ib yam nkaus xwb. Kuv tsis muaj nyiaj ces kuv mus txog ces kuv hais tias nws tsis kam muag ces nws tias tsis muaj nyiaj. Npaj ib kuv mus los nws tsis muag, kuv tsis muaj nyiaj ces npaj no ces nws tham tham xov tooj ces nyiag kiag. Yog, es kuv tham es kuv mus es nws tseem tham, es koj mus nws tseem tham thiab. Kuv mus nws tseem tham tas no tus hlub no ces kuv nyiag kiag nws thab hnov. Ntxim nws tham Hmoob Mes Kas. Yog, yus tsis muaj nyiaj ces nyiag los mas nyiag xwb yog. Tiag, kuv siv kuv lub idea no kuv yeej tau noj fi. Ib yam qab tiag tiag yog. Ua tub sab, tub sab, npaj no caum ncaws kiag xwb ntag. Ua ntsej muag, ua neb nyiag kuv cov khoom los tag no. Cov no yus tom lawv hab tod na. Cov khoom twb pawv tag ne. Cov no yog wb li. Yuav yog. Neb tsis kam kuv ntaus neb ntag. Koj yuav ntaus ntaus wb yuav los. Cov khoom wb cia li muab los, neb nyiag los lawm neb yuav hais li cas? Neb ua tsam tsis yuav nyiaj cia li tuaj yuav cia li tuaj nyiag li. Wb yuav yog. Ib tug no mas tsoom faj no lwm zaus neb tseem nyiag no kuv ntaus kiag ntawd kuv coj neb mus hais pem ne pab pem no ntag. Wb yuav ne. Ua ntsuag no es, yus yuav tsis yuav khoom es, tuaj nyiag xwb es ua cas no, tus niam muab pub dawb rau, no tej khoom no, yus yuav kim li kim los na, ua cas cia li tuaj nyiag ua dog ua dig li ne. Tej khoom no na yus yuav kim li kim los nyiag li nyiag na, tus zaub tus nyiag no mas coj mus hais pem no kiag xwb ntag lauj. Qab hlua tuaj khi tib si ntag leej twg tseem nyiag no. Rov qab mus khoom na. Khoom zoo xwb xwb no. Ua li ntsej muag neb tuaj dab tsi na? Tuaj yuav khoom thiab. Ua neb puas paub tias thib neb twb tsis muaj nyiaj them kuv no thiab no neb tseem rov qab tuaj yuav khoom yog. Thib no tas mam them koj na, yeej tsis tau lig li ho. Seb neb puas them tiag lauj. Them xwb xwb mas. Cov li mas noj tas mas them na. Loj puas khawv. Noj lub me xwb. Noj lub me, noj lub loj los nco zoo tes noj tas ces them. Noj tas mas them mas yog. Tas ces wb mam them mas mam them mas. Yog wb noj tas wb mam them os. Ua li noj tas mas them no. Paub tias kuv cov khoom no kuv muaj ib hnub no kuv tsis tau noj ib lub kiag na. Muag tseem qhia kawg, tsis noj. Mam them. Es nej noj leej lub li no hov los nej tsis noj tej no ntxiv los? Wb noj tas ces mam them. Yog li mas tsis tau, yog li kuv laj laj zov ces neb tuav kom tag mus, neb ho mam li them nyiaj rau kuv. Ua li cas mam them na. Muab nyiaj los. Mam them na, mam them mas tsis yog wb them koj, wb them koj xwb na. Es koj muab wb ces wb mus xwb na os. Es neb twb tias neb mam them, neb mam them ne. Mam them, mam them ces wb them xwb, tsis yog tias wb them nyiaj koj no ces wb mus na, koj muab pub wb xwb na. Ua li ntsej muag no, hnub no muag khoom tias tsis yog neeg them mam them xwb, khoom poob tag li.